Kadokave korte lapen ingjir do-an aphan ta pini kesang pangthir akardom nangpajir-iklo. Kardom. Neli labangso alamarjan kevan lake pini nanglitum aphan ahirjume nangkehangpiji aphansi neli labangso a-video mate alamarjan selang ponpo. Lasi komane korte ingjir atum ke ning kangsam kavedet pen ning kangsam ido thekji aphan akar-i. Lasi arnam nangdom pipo, lapente komane korte lapen ingjir atum ke methang akhei, methang adet aphan kechari chelahon longji aphan akar-i nei tame longle, klem longle, la-an akar-i ta alanglitum aphan sitame arnam nangdom pipo. Methang adet, methang akhei aphan kachinghon, kechelana thek pen meka thekji aphan. Si arnam along pen pe pulang ta ilitum ajat le ar-i, ajat ason le ilitum kenangji ason an sitame arnam ahirjume ave pulo tangte ilitum kethe ta longle lapente ning kangsam ido-i ta ning kangsam ave. Si arnam pen jongsi akecherap dolo pulo tangte ilitum kedo kethak keklem dam an ta kaiketa ning karong dovekji. Si lason athaksi komane akorte kesodet keme aning kehang ne keso pen melo pulo tangte ko-anlo ne ning karongji. Keklem kedam an sitame unji pulo tame ne sodetlo, ne un-edetlo. Halabangpi halabangpo akeso keme daprang ya akar-i atum aphan sitame neli ahin pen arnam nangdom pipo. Lapente non ilitum akhei angbong kechelang selet lahin lahin hutur ason kacheman, lahai ke Soitan along pensi vanglo. Arnam ahirjume, arnam agyan kelongtang atum ke, kethe ta latum ke monit aphan aduk inghoi he. Monit aphan langselet le, la monit aphan kelang selet, la monit aphan pathiji mon-e, monit aphan kosonsi patikukji, monit aphan, monit penang an amonit atum kachingthur kepatikukdunji, halahai abidi an ke Soitan along pensi vanglo. Si lahai keklem kedam atum aning kepachori thekji ke Hemphu Jisu pen akaprek ke un-e. Lasi ilitum aning kepachoriji ke kaiketa arnam pen cherap kecherapdun nang, kaiketa arnam aphan chordongver nangji. Ilitum aning aklong, ilitum akekroi pen. Laso ateng pen jongsi ilitum kengkam che-orlo pulo tangte ilitum ke-un-e thangta ave. Si areng kelok alam pen sitame ilitum mane thanlo, "Nothing is impossible with God." Ilitum arnam pen kacherap dolo pulo tangte ilitum ajat ason ta ke-un-e ave. Ilitum chunlapji, ilitum akari anta peplenglapji, lake arnamsi ilitum aphan ajat ason ta klempi-etji. Si aphrangsi ilitum akekroi abang dun nangji. Point number 1 lahenlo, kethenailo, ilitum akekroi dun nangji. Ilitum akekroi krang ason ke ilitum kethe ta chunche. Nangli non, neli non. Lala. Lasi chethe dotik ahut ke ilitum keme ason ansi klempon nangji. Ilitum akehingno jongsi ilitum klemlo pulo tangte, mo kangsai pi arni nanglelo pulo tangte ilitum konatlo? Arnam along ta dodun longlelo. Pirthe ta kereng ver ke madu ta a-validity ave. Mo arnisi ke nangli ta neli ta thiji. Lasi nangli neli thithe aphrang akeme akam jongsi klemlo pulo tangte arnam ta ilitum aphan inghonpo, lapente ilitum thilot sitame ili karjong arnam along dodun longpo. Hadak kangchir kalang-et avelo, kaike ning karong, ning kangsam pensi plengsetji. ladak kangchir kalang-ik thangta avelo. Kaike ning karong ning kangsam Arnam aphan akero karcho, kaike lun pen muri prakso pen plengsep hadak. Lasi neli thekthedet sitame nanglitum pen kecharli ponraprapji aphansi neli labangso alamarjan bonda ponlo. Si nanglitum aphan kadokave akenangji mate akesung pen akejokji lapente akar-inei pen keklem kedam keklem longji aphan, lahai kadokave aphan neli ning do-an neli nanglitum aphan Arnam along pen ahirjume nanghangpipo, lapente aning kangtang atum aphan sitame aning pachiri thekji aphan nangardom pipo, lapente hem isi ning kangsam kavedet ning kangsam kelongji aphan sitame neli nangardom pipo, lahin lahin kachinghon sora thekji aphan sitame nangardom pipo, lapen neliphan sitame neli heloving kedo nangkachongdat, kachongdat mesenji lapente sar atum pen sitame kedo kethak keklem chingkidam mesenji aphan sitame neliphan sitame Arnam along pen nangardom piponnon, nanglitum ning do-an. Ta, tangte ardom ponphit lonang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, nang nangpithe nang norat pe vang nangpo. Po Arnam, neli nangmen aphan khang nangji ora duran ta ave, athe ne kengpak pen ne chojeng kechodan chelak hone apa pensi keplengset abangpo. Arni arni monit aphan keputot kepupru kali alang alam kalang ason peman, kalang alam kali ason peman. Pen neli keklemtang kechokche kelele do-an diya kelong aphansi diya nangchang Po Arnam. Lapen Po Arnam neli damtang arni neli kevirdet nangji abanglo. Bonsitame nangli akanghon akangjinso ke-edet pen ajok pini arni nangliphan nangkangduk long kardom long nanglivai kanglong nangdodun long pon aphan kero nangpi parpiklo Po Arnam. Lake nang akangjinso akanghon ke-edet pen ajoksi pini neli kereng dun longlo Po Arnam. Lake monit akanghon akangjinso pen le neli kereng dun long kali Po Arnam. Lake nangli akanghon akangjinso ke-edet pen ajoksi neli pini arni nangli kengri along nangkedodun long pen nangliphan nangkangduk dun long Po Arnam. Po Arnam neli nangchoningrijipo jasemet det akeja akorte lapen ingjir atum aphan. Det akeja alanglitum kechari, alanglitum kepapleng thekthe, alanglitum kepachetang thekthe, adui ahoi kecheraikom thekthe, kaike rat aphan kepasung-e, kaike rat aphan kepatikukji, kaike rat aphan amekri meklang pen kepadover arat kechari, alanglitum aphan aning arlo, aning akamatha nangli larlap thapo. Aning kangtang alar nangli aning pachirui ra keme ason an akam kepaklem peme kathekji aphan nangli alanglitum aphan nangli karjong angthir pen chodun ra alanglitum aphan kepaklem pedam mesenji aphan bidi sore gyan nangli pidun tha Po Arnam. Labangso apirthe ke Soitan abiruthe, Soitan akam pensi keplengsetlo Po Arnam. Keme keklem atum aphan sitame akehingno si kehok, keme kamatha kethan alam atum aphan sitame akehingno si kehok, alanglitum aphan kachenek kelo ho pensi peplengset Po Arnam. Si lahai a-Soitan asatlang no pen nangli pejok nangtha Po Arnam. Det kechari kemesenji, lahin lahin kachinghon seroi thekji, longri longpat kacharaikom peme kathekji, lapen ta adui ahoi kachepakeng peme kathekji, adui ahoi kedo akorte arat atum aphanta kesung kepho pen kepajok long peme kathekji aphan jasemet la det kechari atum aphan nangli kam klemtha Po Arnam, nang rideng nang hodai lo Po Arnam. Nangli pen pete nelitum akan akar ithang nat ta chunche Po Arnam. Lasi Po Hemphu Jisu nangli kengri along vangsi neli nangchiningrilo Po Arnam. Nelitum arat, nelitum Karbi akhei, nelitum Karbi arat atum aphan nangkachenek nangkeholo asorkar keklem abangphu bangphi atum aphan aning pachirui la, nelitum aphan ning isivet, nelitum aphan epengvet ason nelitum aphan epemanra, nelitum akar-i ason an nangpeplengtha Po Arnam. Hallelujah, nang rideng nang hodai lo Po Arnam. Hallelujah. Praise the Lord, Po Hemphu ingjinso tha Po. Lapen ta komane akorte ingjir atum akar-i akemang ning kangsam kedo thekji aphan sitame ning kangsam ahirjume pitha Po Arnam. Komane akorte atum akar-i kemang ason akeme atovar keklem kedam chejat thekji aphan sitame alanglitum chejat thekthedetlo pu arnam pi pulo ma pute monit atum laso bangso pirthe ke komane keme asai keklem, komane keme aphan kachingthur aphan keklemlo tangte kepatikukji atum keplengsetlo pu arnam. Lasi lahai kepatikukdundedetji aphan keklem mesenji, kengkam keme kechor theklong, aphi aphi kedun kri lapen te ke-support dun thekji aphan nanglidet keja atum aphan nangli pehirjume tha pu arnam. Lapen te rat atum aphan sitame nangpedeng hodailo pu arnam. Kematha mesen abangphu abangphi ason nangli peplang tha pu arnam. Lapen te kesodet akorte neliphan ta nangrideng hodailo pu arnam, kemet aphrangji aphan pu arnam. Hallelujah pu arnam. Nangli pen pete nelitum akar-i ason an nelitum thangta chunche pu arnam. Apot nelitum akar-i lapen nelitum akenangji ason an nangli rideng hodailo pu arnam. Nangli pehirjumepo pusi neli lakhalo pu arnam. Lasi pu arnam, nelitum jasemet nelitum akhei atum, nelitum kilu kilom pensi plengset pu arnam. Kere kechekrong atum sitame alanglitum kejoklu asonsi planglaplo, kosonsi kejoklu ma pute Soitan abirudhe pen ajok nelitum aphan ning kangsam avedetlo pu arnam. Nelitum rat atum akar-i sitame nangpaplengdun thekthedetlo pu arnam. Pi apotlo ma pute Soitan abidi langno, Soitan cherai thip pen ajoksi nelitum akar-i ason ta mang, kemang ta mang jongjong ason peplangdetlo pu arnam. Lasi lahai kemang jongjong kepaplangpledetji, nelitum akar-i keplengji, nelitum akar-i akemang ason an nelitum ning isivet pen nelitum kedo thekji, lapen nelitum akar-i kemang kepleng papleng long pemeka thekji aphansi nangrideng hodailo pu arnam. Lasi do-an a-subject kehang keningri alam do-an, la nening kehang pepleng nang lapu kali pu Hemphu, bonta nangli ning kehang le pepleng nang pu arnam. Netum apap pen nangpejokdet ne adet abang, netum Hemphu Jisu Khristo nangmen aphansi nangchiningrilo, nangcholaklo, nangchordamlo. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Chorolo, kadokave akorte lapen ingjir do-an aphan ta dome thakme.